Hurian ni Tuhan, na inalungan di baga sa tuat ta Diyos Kristus. Salam sehat di hita salhutna, tapasadar hata martangya kita. Mulia ate mahu pasaruan nami tuho ale Tuhan di sudi dinggan ni basam. Do asin ni roham na totong dilihom butu baga sang ngulu nami. Tuhan di baga sa tikyon, yang marsyajar hami sen hatam todim na badia mamadungani hami. Jala jumolo hai perbadiai asa badia hami manangihon hatami di bagasan Yesus Kristus martangya kami. Amin. Hurian ni Tuhan hata ni dibata na saurtu hita dia pada partikyanon dia nek mai sen buku Kolose bidu tolu mamuka mai sen sada masoh sa tuai opat o mahata ni Tuhan. Asa molo nang rapamu di pahehe do Kristus jalai hamuna maaka na digijang ay disido Kristus hudul disiamu ni debata akka na digijangima paraho kamu unang maaka na ditanoon anu nga mati hamu jala bunido ngolumuna rapon Kristus di bagasad debata alai ia dungga bepatar sogok Kristus hangulunot tay disima gabe patar nak kamu rapon ibana di bagasan hasangapon ido sahana damang dainang nahinolongan di bagasa tuhat da Yesus Kristus salah satu ajaran ni Kristenon na so adong diuga mo na asing ima taringot na mate buhay gabi mangulo. Holang di Kriste do na makaporsyay na maparhatutui. Jala hulang hala Kriste do na mga tusi. Tarlumobi bona ni haporsyaw ni Kristeno sa sitong na ima haheheo ni Tuhan Yesus Kristus siyan namate. Budi takas ganup taon tahilalai marhite-hite pesta Paskah. Molo pesta Paskah di padan narobi di siala namarningo donasida basa-basa ni debata pangaramotyon ni debata padunganyon ni debata panogunogun ni debata tu bangso Israel na ditogu nasida bukas ya tano Mesir tol hasat du tano Kanaan haluaoni gabe dihangulu nasida gabe didok nasida Paskah namar lapatan haluaon padongan yon di bata. Ale anggo hita Kristen. Pesta Paskah na tarayaw di bagasan ngolutta. Pesta Paskah na tahaporsyay. Di siala nang monang Yesus di taluot iban hamatya. Hehe Yesus di ari patuluhon. Damang dainang pangajaryonon haporsyan si songonon dak adong di ugamo na asing. Molo disukut aka ugamo na asing taringot tuhaluaw dinasida taringot tuhayon na hami boto sa pesonari dang sikop pangatoy sa dinasida manang dakdo. Ale anggo hita tung masetakas di pahehe hitarap dohot Kristus. Na damang dainang dihata ni debata na sartu hita dia pala partikyanon takas do di sosohon apostel Paulus tuhuria Kolose taringot tuhayon ni Kristus hamonangan na pinatupan ni Yesus Kristus sa sitong na dakko lang hamonangan di diri na sabing
alai hamonangan diganup jolma na porsia tu ibana. Ala nano kita saluhna nunga di pamonan do Kristus. Ahama nanang patupot hataridan ni hamonangan. Atani Tuhanom manang mengajar kita nanang patupahon manang pataridanota. Di bagasan ayat na perjulu di jami taon tung masa takas do didok. Asa molo nong rap pamu di pahedo Kristus. Jalaihamuna ma akana digijak. Ay disido Kristus hudul disiamuni di bata. Parjolo di pabotohon. Molorap pamuna hehe di bagasan Kristus. Isedo jolma narap hehe do Kristus. Ima jolma na makaporsyai haluan nasian Kristus. Maka ketika kita percaya akan keselamatan, akan kebangkitan yang dilakukan oleh Kristus, maka kepercayaan itu juga membangkitkan kita, menjadi jaminan bagi kita bahwa kita dibangkitkan bersama dengan Kristus. Maka ketika kita sudah dibangkitkan bersama dengan Kristus, yang harus kita lakukan naikot ulahonota majalahi akan digijang namar lapatan akka ulau lomoni rohani di bata. Kita tinggal di dunia. Kita berada di dunia. Kita hidup di dunia. Tetapi bukan berarti ke tempat kita tinggal ini menjadi menyatu kita dengan dunia ini. Kita tinggal di dunia. Tetapi pola pikir, pola iman kita, dan pola perbuatan kita adalah seperti yang di atas. Artinya seperti yang diinginkan oleh Tuhan. Yaitu menunjukkan kasih Tuhan, menunjukkan kerajaan surga. Tidak lagi memikirkan soal ego masing-masing. Tidak lagi memikirkan soal kesenangan semata. Tetapi yang kita pikirkan bagaimana pekerjaan-pekerjaan Tuhan yang dari atas kita nampakkan di dalam kehidupan kita. Huria nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Dia dapat dua hon diturpuk jamita takas duduk musenang akana digijangima parohok kamuna unang maakana ditanoon akana digijang ima taparwahon ahana digijang ima harajan di bata takas duduk Tuhan Yesus Kristus di bagasa buku di si Matius bidu limai taringot papungon arta una mapapungo amuna arta na di portibio nalo salpu du salu nai narodo kepada kumabuasa ale papungo hamuna ma arta di banua ginja na so adong panak kumabuat maka yang diinginkan oleh Tuhan dari kita, Tuhan menginginkan untuk setiap orang yang percaya mengumpulkan harta di surga, memikirkan tentang kerajaan surga. Engkau boleh tinggal sebagai petani. Engkau boleh tinggal sebagai pegawai. Engkau boleh tinggal sebagai ibu rumah tangga, sebagai bapak rumah tangga. Tapi statusmu secara manusiawi bukan menjadi jaminan bagimu untuk menunjukkan status manusiawi juga. Tetapi statusmu sebagai manusia, sebagai seorang bapak, sebagai seorang istri, sebagai petani, sebagai pegawai. Di dalam statusmu itu pekerjaan yang harus engkau melakukan. Pekerjaan yang benar. Artinya lapatanna, akaulon hati goran di debata. Inulan na digijak. Akaulan na imalomoni rohan di debata. Akaulan na gokolo. Karena apa? Karena kita sudah dibangkitkan. Maka kebangkitan yang kita rasakan yang diberikan oleh Kristus bukanlah kebangkitan seremonial semata. Tetapi kebangkitan dari segala keberdosaan kita. Dosa tidak lagi mengendalikan kita. Tapi Allah di dalam Kristus Yesus yang telah bangkit, itulah yang mengendalikan kita. Maka pekerjaan-pekerjaan kita, pekerjaan-pekerjaan yang benar. Huria
Nenonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Di bagasan ayat patuluh di hatan di Tuhanon di dok musenang. Anu nga mate hamu jala bunido ngolumuna rapon Kristus di bagasa debata. Ala ia dunggabe patar sugut Kristus. Hangulutai di sima gabe patar na kamu rapon ibana di bagasan hasangapon. Maka ketika kita melakukan apa yang diperintahkan oleh Tuhan, pekerjaan-pekerjaan yang benar, maka kita akan dipermuliakan bersama dengan Kristus yang mulia. Ingot tamu nama damang dainang nenonga di bagasat tuata Yesus Kristus. Atan di Tuhanon, tung masa tekas mengajari kita. Asa totong ganuk na porsia di bagasan haporsyaon. Patudun haporsyaon na di bagasan ngolus ganupar. Haporsyaon mana nekota pangasahon madalahani akapar ngolota. Mula daw do pedamang dainang neselaon akan ngoluta ngolu na holang mangiburu tu akadongan aka ulaw portibi dope. Mula dong dope akan ngoluta na maralo tu akalo moni rohani di bata. Marjuji holang na marlapo tuak holang na maribada holang na makasomi katinggal hong memang na. Karena apa? Karena Kristus sesungguhnya sudah menanam kita bersama dengan dosa kita lewat kematiannya. Tapi ketika Kristus, maka kita yang tertanam dibangkitkan dengan pola yang baru. Pola yang baru itu bukan hanya bangkit secara pengetahuan semata, tetapi kebangkitan di dalam iman yang benar. Maka ketika kita beriman yang benar kepada Tuhan, yang kita pikirkan adalah pekerjaan-pekerjaan Tuhan. Jauh dari kerakusan, jauh dari ketamakan, jauh dari hal-hal yang tidak diinginkan oleh Tuhan. Selamat Paskah madihita saluhutna. Amin martanya kita. Moliate madi ho Tuhan nunga taruli hami di baik ko marhite hite hatam. Hodo tutu Tuhan naukehe jala paheo kami. Moliate Tuhan. Dang marisuang haporsyan nami maka porsyeho. Aleni patugu haporsyan nami. Asa totong mamikirhon akka ulaw na dinggan. Aka ulalomoni roham tumpi hami tinggal di Portibion. Dada Portibion na mangrajay hami. Aleko kami do mangrajay Portibion. Marhite-hite aka ulaw na tigor. Moliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami todo pamo. Amen. Selama Paskah tuhita salut na damang dainang. Salam sehat. Tuhan mamasu-masu hita.